Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin wa Allahumma ala shalli alihi wa sahbihi ajmain. Amma ba'd. Alhamdulillah, maqalah 246 sampai 250 sampun diwaos kalawan kajian kitab Al-Hikam atau Syarah Al-Hikam. Inggih menika kali Ustaz Mustaqim muga akan menambah ilmu yang bermanfaat, khususnya ilmu keyakinan di dunia wal akhirah. Bismillahirrahmanirrahim. Mata lamaka adamun ikbalin nasi alaika aw tawajjuhum bidzammi ilaika farji' ila ilmillahi fik fa in kana yukni'uka ilmuhu fa musibatuka bi'adami qana'atika bi ilmihi ashaddu min musibatika bi wujudil adza minhum. Apabila menyakitkan hatimu, tidak menghadapnya orang-orang kepadamu atau celaan orang-orang kepadamu, maka selidikilah apa yang diketahui Allah dari perbuatan. Maka apabila engkau belum puas dengan apa yang sebenarnya telah diketahui oleh Allah itu, maka bala yang menimpa kepadamu karena tidak puas terhadap apa yang telah diketahui oleh Allah itu lebih besar daripada bala sekedar diganggu oleh sesama manusia. Maqalah 246 Syekh Ibnu Athaillah jelasaken, umpamine kula sampeyan iki ngrasa sedih hati, ngrasa sumpek krana dilokno wong, krana gak direken wong, atau karena dihinakan orang, kula sampeyan iki dikengken menyadari, mengembalikan permasalahan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Maksudipun ngeten. Sakniki tiyang ngilokaken kula sampean, menghinakan kula sampean. Otomatis lek wong kena ilokno, lek wong dihinakan orang, berarti orang itu mesti perbuatannya jelek. Nggih napa to? Gak mungkin wong apik-apik diilokno wong, gak mungkin. Mesti wong iku nglakoni elek. Mungkin kados kula sampean sebagai seorang salik. Lek biyene wis elek, saiki wis tobat. Saiki wis apik. Tapi kok ana sing ngilokno. Apa maneh wis dadi tokoh masyarakat, dadi tokoh agama, kok sik ana sing menghinakan, aku wis nglakoni bener kok ana sing ngilang. Jare Syekh Ibnu Athaillah, aja sumpek, aja sedih. Ilingo lek wong-wong iku gak weruh kaelekane awak. Ngono lho. Sing weruh iku Gusti, sing weruh Gusti Allah. Lan yakino, nah iki. Napa? Wong sing ngilokno iku duduk teko karepe atine dhewe. Gerakan itu semua atas kehendak takdir. Lek wis yakin lek Gusti Allah iya, wong-wong karo kaelekan. Baik elek lahiriah ataupun batiniah, apalagi batiniah. Wong ku biyen gak ero ya apa bedhikku. Sing ro elekku, auratku ya awakku dhewe.
Ola apa aku sampe mangkel dilokno wong iku. Ilingo ae lek Gusti Allah weruh kabeh kalian iki. Mosok sik gak puas ati. Maksudnya gak puas. Lek wis yakin bahwa Allah mengetahui keburukan-keburukan kita. Wong iku ngilokno, sik mangkel ae tadi. Sik mangkel ta. Puas wis lega dengan dilokno anjene kenyataane ngono. Diiling ambek Gusti Allah wis weruh. Paham Mas Denis? Lah lek wis kaya ngoten, kaya kula sampeyan iki sik gak iso mawon. Maksude niku sik gak puas ae. Padahal Gusti Allah semerap kalian kula ambek sampeyan iki mulai ana jero sampe ana jaba. Lah batinan wa dhahiran wa batinan ro kabeh. Cik disadarno cara ilmu kaya ngene iki sik gak gelem sadar, malah sik mangkel ae atine dilokno wong. Sik pegel ae atine dihinakan orang. Oleh gak direken pegel atine, sumpek. Awas, delok. Ya iling kok dhisik. Iling nang Allah. Bahwa Allah iki weruh keleanku. Lho sik loro atimu iki kono. Jarine Syekh Ibrahim tak ilang. Sik loro ae to atimu. Mestine ngono iku lega. Wong iku mangilokno sik gak ero rahasia kejelekan kita. Tapi Allah Subhanahu wa ta'ala sik gak sik loro atimu jare Syekh Ibrahim. Lek sik loro ae dengan ilmu koyo ngene awas. Bakal ndadekno balak sing gedhe. Maksudnya apa? Bakal kita akan mendapatkan celaan, kita akan mendapatkan hinaan bukan hanya di dunia, besok pada akhirat juga bakal oleh hinaan dan celaan. Iku sing duwe kedimane, bahayanya yang lebih besar lagi. Jadi maksudnya Syekh Ibnu Athaillah kaya kula sampeyan iki umpamine jadi seorang tokoh atau seorang yang dilihatlah oleh masyarakat. Atau dadi wong sing dianggap masyarakat apik. Tapi opo kok wong iki sik ngilokno, gak ngereken, menghinakan, bahkan memfitnah. Ketika mereka menghinakan kita marah. Opo ambek Syekh Ibnu Athaillah dikongkon eling nang Gusti Allah, lek Gusti Allah iku ngilingno weruh kabeh opo kelakuane awak dhewe. Kan ngoten. Maksudnya ngeten. Wong sinten mawon lho ya. Lek sekati diilokno, dihinakan, disisihkan, gak direken mangkel. Ketika dia mangkel itu, saat itu dia tertutup hatinya dari kebenaran yang nyata. Lali ambek kesalahan-kesalahan awake dhewe waktu mangkel itu, paham? Wong lek diilokno mangkel, dihinakan mangkel, gak direken mangkel. Iku ngono sak temene lali ambek kaeleane dhewe. Mangkane dibalekno nang ngene Syekh Ibnu Athaillah ini kok Gusti Allah, bahwa Gusti Allah iku ro kabeh apa sing nglakon. Lek sik kaya ngono sik gak puas saya awakmu wah bakal balak meluwe gedhe maneh. Ya iku bakal diadab, dihinakan dunia ya ono akeh. Paham ya? Nanti kaya kula sampean iki lek dilokno wong ku sampean trimo. Carane nrimo ya apa? Ilmu ambek kesalahane dhewe. Ya gak ilingo, yakin sik dek nang keyakinan dibalik nang Allah. Sret nang Gusti. Iya. Gusti Allah itu kaya. Ketika kita meyakini bahwa Allah mengetahui semua kejelekan kita, kita tidak bisa menolak bahwa aku iki gak elek, gak iso. Mesti ngaku. Paham itu ya? Kemudian makalah selanjutnya innama ajrul adza ala aydihim kay la takuna sakinan ilaihim arada ay yuz'ijaka an kulli syai'in hatta la yusghilaka anhu bi syai'in. Memang sengaja Allah melaksanakan gangguan terhadap dirimu dari tangan orang-orang itu. Sengaja supaya engkau tidak jinak kepada mereka. Sengaja Allah menjengkelkan, menjemukanmu dari segala sesuatu supaya
engkau tidak ada sesuatu yang melupakan daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Makalah 247. Allah Syekh Ibnu Athaillah jelasaken bahwa wong-wong sing ngilokaken kula sampeyan, wong-wong sing menghinakan kula ambek sampeyan, wong-wong sing gak ngreken kula ambek sampeyan, iku ngono teko kuasa izin takdire Gusti. Ya sengaja Allah membuat gangguan-gangguan melalui tangan dan ucap mereka. Jadi itu bukan pede lu digerak Allah kabeh. Baik wong itu sadar atau gak sadar. Gusti Allah damel ngoten niku napa sih maksudnya? Disebutaken dhek mriki supaya kula ambek sampean iki sing gak berjinak-jinak, gak tunduk-tunduk nemen. Sing gak nemen tunduke, gak nemen bergantunge dan tidak bersenang-senang kepada sama makhluk. Kayak ngeten misalnya. Kados kula atau sampean itu mengharapkan bergantung nang ngene makhluk. Kepingine dilem. Kepingine dipuji. Kepingine diagungno. Sesungguhnya Allah ketika itu melihat hati sampean ambek kula kados ngoten, Allah itu cemburu. Marah, cemburu, gak seneng. Akhirnya dibuatlah oleh Allah, digerakkanlah manusia-manusia untuk mengganggu kula sampean supaya sampean iki gak bergantung ambek makhluk ini. Paham maksudnya? Kadang orang ingin dipuji, ingin mengharapkan pujian, ingin dianggap lebih baik, dia itu sampai bersikap merendah-rendah, sampai sikapnya ngasor-ngasor, padahal cuma kepingin padahal cuma kepingin dianggap, anggapan kabeh. Lah Allah nggak suka seperti itu. Kadang saking takutnya kita kepada makhluk sama manusia khususnya, wedi diilokno, saking wedine gak direken, saking wedine dihinakan, kita bersikap berucap dijogo supaya awak iki tetep dihur. Ono lho penyakit. Lho Allah gak seneng sekali. Cemburu Gusti Allah. Karena hati kula sampean ini yang berhak diisi dengan keyakinan kepada selain Allah, haram hukum. Sehingga Allah sengaja membuat gangguan-gangguan melalui tangan-tangan manusia, artinya perbuatan-perbuatan manusia mengganggu kula sampean supaya kula sampean iki gak bergantung ambek menungso atau Kemudian Allah memberikan rasa jemu kepada segala sesuatu, merasa pegel hati kepada segala sesuatu. Malah kula pernah membuat satu syair itu dulu, gak salah kula pun lali pe masjid ini pun, bahwa segala sesuatu selain dari Allah Subhanahu wa ta'ala adalah bohong, kosong, tidak ada. Segala sesuatu selain Allah dan Rasulnya tidak ada, bohong semua. Nah ini hubungannya di sini. Supados napa Gusti Allah ndamel ati kula ambek sampean ngrasa pegel nang ngene makhluk kabeh. Kadang ngrasa bosen. Artinya begini. Selain Allah dan Rasulnya itu pasti pernah menyakiti kita. Tahu nggih lorone ati kula ambek sampean. Tahu nggih pegel nggih napa mboten? Tidak peduli itu orang tua,
tidak peduli itu istri, tidak peduli itu anak, apalagi harta benda. Kabeh tau mulai susah kecuali Allah dan Rasul. Makanya tak wara goro nih. Seneng, pokoknya dunia seneng goro, pasti tak marah. Sekarang Allah Subhanahu wa taala dan Rasulnya pernahkah menyakiti hati kita? Situ ada sama duduk. Tidak ada. Lah, kula sampean ambek Gusti Allah Subhanahu wa taala, dikai rasa mangkel ambek selain Allah. Dikai rasa bosen ambek selain Allah dan Rasul. Supados kula sampeyan iki mang jarine Syekh Ibnu Athaillah gak sampai lali ambek Gusti Allah. Gak sampai lali. Lah iku mang sampean dikek seneng tok nang donya. Wis jelas sak laline. Kan dikek bosen, kan dikek pegelati. Mau dikek pegelati sik lali ya. Apa maneh dikek seneng? Jadi kita ini artinya di sini hikmahnya. Kita hidup ini bermasyarakat. Kumpul ambek menungso. Mestine gak ana wong iku sing nyenengno kabeh. Mesti juga ana sing nglarani ketika itu cek gak loro ati ambek wong iku balekno perkara dengan cara yang diajarkan oleh Syekh Ibnu Athaillah. Cek gak pegelani iku lho. Gak direken wong pegel. Aduh. Ilingo. Gusti Allah itu elek-elek kabeh. Iya. Iku ilmu. Akhirnya apa gak mangkel. Jadi cara menghadapi termasuk ajaran dari Syekh Ibnu Athaillah. Ujian-ujian yang mana orang menghinakan, orang ini membosankan, orang ini menyakitkan. Carane balekno bahwa Gusti Allah itu weruh kelekan kula. Artine napa? Berarti wong sing nyelek-nyelekno iku carane akal pantes. Krana lek aku sik mangkel dilokno ambek wong iku mang berarti aku gak eling ambek kaelekan. Lah wis gak eling ambek kaelekane maning ngrasa bener. Terus memang sengaja damel ngoten disengaja supaya kula sampean gak bergantung ambek menungso lan supaya kula sampean iki gak sampai dilalekno nang Gusti Allah perkara terberdaya seneng ambek mah aen dikek benci dikek bosen dikek mangkel iku hikmahnya. Jadi sama lek menghadapi kata ngono jukun hikmah iki rek hikmah. Paham sama? Akhirnya wong gak gregeten ambek wong sing gawe mangkel Kemudian makalah selanjutnya. Idza alimta anna syaitana la yaghfulu anka fala taghful anta amman nasiyatuka biyadi. Jika engkau telah mengetahui bahwa syaitan itu tidak pernah lupa kepadamu, maka engkau jangan lupa terhadap Tuhan yang menasibmu ada di tangannya. Makalah 248 menika Syekh Ibnu Athaillah jelasaken lek kula ambek sampeyan iku wis yakin apa mboten lek sampeyan iku gak pernah ditinggal ambek setan. Yakin apa mboten? Harus yakin. Soalnya setan iku janji ngoten. Bakal nyesatno kula ambek sampean. Ngedonno kula ambek sampean nang rahmati Gusti. Janjine setan. Dendam kusumat. Setan nang menungso iku dendam kusumat. Jadi dia bener-bener harus bisa menghancurkan, menyesatkan manusia. Maka engkau jangan lupa terhadap Tuhan yang nasibmu ada di tangan. Lha sampean wis yakin, ngono. Wis yakin pisan bahwa setan itu gak pernah lupa ambek kula sampean untuk menyesatkan
Gak enak kan untuk menyesatkannya. Gak tau lali ambek kula ambek sampean, tapi gak kanggone apa untuk menyesat. Iku sampean cekel. Yakin no. Terus pada ngoten. Sampean ndak akan mampu untuk melawan setan. Mek situ sing mampu illa ibadakal mukhlas. Yaiku wong sing ibadah nglakoni Gusti Allah sing ikhlas. Oh sing ikhlas ini dalam arti membersihkan hatinya dari segala sesuatu selain Allah. Iku jenenge ikhlas. Wong sing nglakoni apa ae atine ono saliyane Allah, gak iso diarani ikhlas. Sing diarani ikhlas iku gak ono sesuatu apapun kecuali Allah. Nah, lewe setan iku mang gak mampu. Budho kula sampean krana keikhlasan jarine Gusti Allah. Lek kon ikhlas bersih atimu ibadah nang aku, ikhlas gak iso ngudho. Gak iso. Artine nopo? Lek kula sampean iki wis yakin, setan iki selalu ingat kepada kita. Tidak pernah dia meninggalkan kita walaupun selangkah saja untuk menyesatkan diri kita. Lek wis kaya ngono, ojo sampai lali nang ngene Gusti Allah Subhanahu wa taala. Lek menurut ayat kongkon nang Gusti Allah ku ambek ati sing bersih. Lek nang Gusti Allah nggo ati rusuh, kebobolan. Kebobolan apa mboten? Nggih. Lah ati bersih ku dalane mek lu. Menisor ambek mendung. Menisor ambek mendung. Setan niku nggodhoe teko tengen. Teko samping kiwa. Teko ngarep, teko mburi. Iku godane setan. Dalam Al-Qur'an disebutkan seperti itu. Mboten nyebutaken liwat dukur lan liwat ni. Lho maknane no. Makna yang pertama liwat nisor ketika manusia merendahkan diri, tawadhu, merendahkan diri. Setan itu gak iso nggodho. Saiki ngene, contoh ya. Misalnya nek niku dicontohkan tentang wong dilokno wong mangkel ngoten nah. Tapi orang ini tawadhu. Merendahkan dirinya. Ki dilokno wong, dihinakan orang, gak dihinakan wong, mangkel napa mboten? Mangkel napa mboten? Setan kan nemu dalan pisan. Paham maksudnya? Makanya setan juga gak iso nggodho lek ketika kita posisi di bawah. Dalan isor ketutup, setan gak iso. Dalan dukur artine berserah diri kepada Allah. Lek wong bener-bener tawakal nang Allah. Setan iki gak iso nggodho. Karena perlindungan langsung dari Allah Subhanahu wa taala. Wis loro kita setan gak iso yebol. Dari teko kanan, iso. Kok pinggir, iso. Teko mburi, iso. Teko nisor, teko ndukur, gak iso. Itu yang disebutkan dalam Al-Qur'an. Al-Qur'an menyebutkan setan akan menggoda dari sebelah kanan, sebelah kiri, dari depan, dari belakang. Tidak menyebutkan Allah bahwa setan akan menggoda dari atas atau bawah. Ada apa dengan bawah dan atas? Seperti itulah keterangan. Terus ati wong tawadhu gak iso dikudu setan. Misale wong tawadhu dilono wong, setan biji-biji. Kol, lho, kol. Jarene wong tawadhu gak urus. Tawadhu. Tawadhu. Merendahkan diri. Koyok Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dihinakan orang, difitnah, dilempari, wis macam-macam.
Apa gak mangkel? Tawaduke nemen. Wis tawaduke nemen, tawakale nemen. Ke atas begitu rendahnya, ke bawah begitu rendahnya, ke atas begitu tingginya. Lek menisor nemen, lek mendukur yo mendukur nemen. Setan di sing semono. Mangkane dielingno ambek Syekh Ibnu Athaillah. Lek awakmu yakin, lek setan iku gak tau nglalekno. Ingin iku menyesatkan kula ambek sampean. Moko ilingu awakmu nang Gusti Allah yang memegang nasibmu ada di tangan. Maksudnya tawakal culno awakmu nang Gusti Allah, dudu eling tok. Tul pasrahno. Ngoten. Lek wis pasrah lho, setan di sini semudo. Kanjeng Nabi dikudo setan. Setan itu dadi Islam. Setane sampai dadi Islam saking tawadhuke Kanjeng Nabi, saking kuat tauhid akhirnya tawakalnya kepada Allah Subhanahu wa taala. Setan sampai Islam itu artinya menyerah. Jadi Islam itu artinya menyerah. Duduk Islam urus setane urus syahadat boten. Ya, Islam itu artinya menyerah. Muslim itu menyerah. Jadi setan ini untuk menggoda Nabi. Ngoten. Gak nemu dalan. Soalnya Kanjeng Nabi menisore pol menisor, mendukure pol merendahkan dirinya serendah-rendahnya, mengagungkan, memuliakan, mentauhidkan, mentinggikan Allah setinggi-tinggi. Kan mudah. Dari setan liwat kini kebentuk, liwat kini kebentuk, liwat kini kebentuk. Sehingga Syekh Ibnu Athaillah mengajarkan agar kula sampean ketika meyakini bahwa syaitan ini selalu ingat, tak pernah melupakan kita untuk menyesatkan kita, maka kita berserah diri kepada Allah karena Allah yang memegang nasib kita. Tawakal, sing temen. Lu tawakal untuk menghadapi setan, untuk menghadapi kehidupan ini. Untuk menghadapi setan, untuk menghadapi kehidupan. Karena setan itu menggoda bukan hanya satu sisi, tapi berbagai macam sisi, kecuali sisi atas dan sisi bawah. Paham ya? Kemudian malaqala selanjutnya, ja'alahu laka aduwan liyuhwishaka bihi ilaika wa harraka ilaihi nafsa liyaduma iqbaluka alaih. Sengaja Allah menjadikan syaitan sebagai musuhmu supaya engkau jemu pada syaitan dan berlindung kepada Allah. Demikian pula Allah tetap menggerakkan hawa nafsumu supaya engkau tetap selalu menghadap kepada Allah untuk melawan hawa nafsu. Makalah 249. Syekh Ibnu Athaillah jelaskan, sengaja Allah menjadikan syaitan sebagai musuhmu. Syaitan yang dikatakan dalam Al-Quran sebagai musuh, inna syaitana lil insani aduwwum mubin, musuh yang nyata. Apa kanggo menungso setan kok dianggap musuh? Apa gak kanggo malaikat? Apa gak kanggo jin? Padha-padha jin ya diwajibno ibadah nang Gusti. Ngoten nggih. Secara simpel mawon lek niku masalahe Al-Qur'an ini diturunkan kepada nabi manusia, khususnya untuk manusia. Ya, wis. Terus kenapa dikatakan setan itu musuh?
Manusia diwajibkan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk mengabdi kepadanya. Untuk tunduk, memuji, mengagungkan, mentauhidkan, mengagungkan Allah Subhanahu wa taala. Lho opo setan iki kok dianggap musuh? Setan kebalikannya. Lek kewajibane menungso dikongkon nyembah Gusti Allah, makna sesembahan adalah mentauhidkan Allah. Makna sesembahan adalah mentauhidkan Allah, memuji hanya kepada Allah, mengagungkan hanya kepada Allah, sampai menyembah hanya kepada Allah, minta pertolongan hanya kepada Allah, memohon ampun hanya kepada Allah. Itulah makna di antara abdun atau hamba. Dudu hamba itu nyembah tok, nurut ambil apa yang menjadi ketentuan Allah Subhanahu wa taala, itu juga termasuk hamba. Iku perintah Gusti Allah. Kula sampean dikongkon kados ngoten. Tapi kenapa setan ini dikatakan musuh? Karena setan selalu menghalangi perbuatan-perbuatan yang diperintahkan Allah kepada manusia itu. Faham betul? Dadi Gusti Allah ngongkon kula sampean nyembah nang Gusti Allah, sujude nang Gusti Allah, muji Gusti Allah, ngegungno Gusti Allah, mentauhidkan Allah. Iku perintah Gusti Allah, wajib sampean juga nurut ambil hukum-hukum yang Allah telah tetapkan. Wajib nurut. Karena perintah Allah napa mboten? Setan adalah sesuatu yang mana tujuannya untuk menghalangi kula sampean dalam perbuatan-perbuatan yang diwajibkan oleh Allah tadi. Karena syaitan itu awal kata daripada syatona. Syatona itu suatu sifat yang menjauhkan kita dari Allah, dari rahmat Allah Subhanahu wa taala. Kalau syaitan ini menempel pada sesuatu, maka disebutlah dia itu syaitan. Lek nempel nang jin yo syaitan. Lek nempel nang manungsa yo minal jinnati. Akhirnya krono kita diperintahkan Allah, disuruh mengagungkan Allah, suruh menyembah Allah, suruh mentauhidkan Allah, suruh nuruti apa yang diperintahkan Allah, menjauhi apa yang dilarang Allah. Itu makna daripada ibadah, abidun. Tapi setan yo apa carane wong gak iso nglakoni. Maka untuk manusia setan itu sebagai soalnya perintah itu nang ngene menungso khususnya ya disebut nama Gusti Allah ambil aja. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Nek bahasa ringkesing ngeten. Gusti Allah ngongkon kula ambek sampean sebagai manungsa, dikongkon mlaku ngulon. Diwajibno mlakumu. Sedangkan setan ini menghalangi kula sampean untuk berjalan ngulon supaya mlaku ngetang. Berarti jarine Gusti Allah setan iku musuh. Paham? Maka tapi terusane iki gak enak iki. Gak sana sampai ya nang aku dhewe. Ngeten. Supaya engkau jemu pada setan itu. Apa engkau dari jemu? Soalnya setan ini menggodahi pancet. Mulai zaman Nabi Adam sampai besok dina kiamat. Pancet. Ringkese supaya menungso iki ado ambek rahmati Gusti. Sampeyan tahu riya apa gak? Tahu?
Tahu getuni apa enggak? Tahu getuni apa enggak? Terus tahu kena mana apa enggak? Kok cek gobloke gak bosen-bosen. Soalnya ini mengapa terusannya supaya kamu itu jemu kepada setan itu, dalam arti dengan ajakan-ajakannya. Kok kayak pacet aja? Kok gak melengker-melengkeri? Contoh saya gimana? Sing nom-nom khusus mas, saya kira nilai tuwek. Masih lanang bodoh aja. Nom tuwek bodoh. Saya pernah tahu tergoda wanita. Tahu nggak? Aku nono lah. Jelas. Tahu tergoda wanita. Tahu getuni nggak? Betul. Teman getuni. Teman. Oh apa baleni manik? Kok gak bosen? Padahal kita dibuat seperti itu agar kita itu bosan. Iya kemana jalan? Ancet aja mulai sekian. Iya, lek nyeneni setan nih mun. Apa joget-joget lek ngomong sampai setan. Akhirnya sing duduk setan malah tersinggung. Supaya lek gak bosan-bosan yo kebacut kula sampai sampean. Dan perlu diketahui, maka diteruskan dulu ini makulahnya. Demikian pula Allah tetap menggerakkan hawa nafsumu supaya engkau tetap selalu menghadap kepada Allah untuk melawan hawa nafsu itu. Pertanyaan saya, ini sekedar langsung biar waktu ini 9:30, boleh mau mati. Mati. Mboten artinya itu kita bedah sekalian di sini. 9:30. Caranya ngeten. Kalimat ini menyebutkan sengaja Allah menggerakkan hawa nafsumu supaya engkau tetap selalu menghadap kepada Allah Subhanahu wa taala untuk melawan hawa nafsu. Karena ada pertanyaan saya, siapa yang menghadap Allah dan siapa yang melawan hawa nafsu itu? Padahal kita yang dikatakan manusia tersusun dari raga, jasad, nafsu, akal, ruh, dan semua itu yang jadi bahtera, penggerak semua adalah hati. Loh, sing dikon ngadep nang Gusti Allah itu sing ndi? Sing dikon nglawan nafsu iku sing bingung napa ten? Nggih. Sampeyan takon sing ngatur lho. Jadi niki lek dibahas ana mriki mungkin gak mari rek ya. Ndok kok ya. Nutup mangkolan iki. Kayak penasaran titik ngono. Nggih. Datanya kembali kepada setan. Maka sebenarnya setan itu dianggap musuh krono menghalangi kita atau memutuskan, menjauhkan kita dari rahmat Allah Subhanahu wa taala. Gusti Allah ngomong ngalor pasti dia dihalang-halangi habis setan emang supaya ini. Jadi kalau Allah itu mengatakan bahwa setan itu musuhmu, itu ada makna lagi, yaitu sesungguhnya Allah tidak ingin hambanya manusia kepada Allah putus dari sahabat. Jadi kula sampean ini dianggap sahabat tapi Gusti Allah. Lek sampean gak nuruti saya. Makanya adkuruni adkurku. Iling nang aku iling awakmu. Kok sahabat sebagai kekasih? Paham? Orang yang menghalangi antara engkau dan aku, menjauhkan engkau dan aku adalah musuhmu. Supaya kau sampai aku bisa. Itu makna-makna kalau kita pelajari, masya Allah, itu kayak itu. Kemudian hawa nafsu sengaja Allah menggerakkan agar keimanan kita itu, keyakinan kita itu bangkit untuk melawan hawa nafsu. Sampai iso diarani iman tekon dilek nafsu ki gak ono.
Krana ana nafsu iki. Munggah nafsu iki keyakinan ngamuk. Ayo. Nah, meneng. Ayo. Hanya bisa dijadikan kita atau disebut dengan orang-orang yang bertakwa. Soalnya ono nafsu. Lah ono nafsu. Oh, takwa itu kon ndi sampean? Gak bisa. Justru nafsu ini untuk membuktikan atau mengangkat tingkat keyakinan ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Dibuktikan sama Allah. Nafsu tak enggak nafsu. Kon munggah takwa. Merangi hawa nafsu terus menghadap kepada Allah tidak? Apa kuntut hawa nafsu? Nafsu adalah bisa dikatakan sebagai pembukti orang ini benar-benar bertakwa atau tidak bertakwa. Ya wong kadang takon, "Opo? Mesti wong gawe nafsu." Kan gawe bukti. Kalau ngomong takwa deh, enggak ada nafsunya. Kalau orang yang beriman hatinya, takwanya ketika tinggi, ono nafsu iki munggah srit, elek, langsung, oh, ya Allah, astagfirullah ya Allah, berlindung ya Allah. Ngadep nang Gusti Allah mboten. Lah lek ono nafsune, diarani takwa kon dia men. Ya. Dan perlu diketahui bahwa setan yang setiap saat dan waktu tidak pernah melupakan kita, gunanya untuk menghalangi kita kepada Allah, menjauhkan kita kepada Allah. Itu sarana setan cuma satu, adanya hawa. Kalau nafsu nih, setan gak iso bu. Kekuatan setan iki iso mudho menungso teko nafsu. Kalau nafsu nih menungso iki, gak iso mudho setan. Nyetir ati setan gak iso. Kalau berbisik bisa, sing nyetir ati hawa nafsu. Setan mlebu ati gak iso, gak gampang. Hati itu suci. Sing iso liwat nafsu. Nafsu sing menguasai. Makanya kalau nafsu meresap dalam hatinya, setan cuma bisa berbisik, ngomong tok waktu. Nang nafsu lewat nafsu no hati. Ini dulu Kang. Nggih. Tanpa nafsu, setan tidak akan mampu untuk menggoda manusia. Karena adanya nafsu itu, makanya setan ketika dikeluarkan dari alamul mulki wal malakut, kemudian setan minta kepada Allah ditangguhkan untuk membuktikan bahwa aku akan bisa untuk menyesatkan, menggelincirkan lek kula niki luwih hebat Gusti Allah timbangane Adam, tak buktekno bakal tergelincir Adam. Kok menekat setan saking cerdas setan ero soalnya ono alate nafsu. Nang ngene malaikat kok subaremu. Masih yo biyen malaikat iku anak buah. Kawan. Nang Nabi Adam wani. Soalnya ono nafsu. Kemudian makalah yang terakhir, ya. Ya. Man asbata li nafsihi tawadhu'an fahuwal mutakabbirun haqqan. Idh laisa tawadhu'u ila ar-rif'atin famata asbata li nafsika rif'atan fa antal mutakabbiru haqqan. Siapa yang merasa dirinya bertawadhu, maka berarti ia benar-benar sombong. Sebab tidak mungkin ia merasa tawadhu kecuali kalau ia merasa besar tinggi. Karena itu bila engkau menetapkan bahwa dirimu besar dan tinggi, maka benar-benar engkau telah sombong. Maka apabila engkau menetapkan dirimu bertawadhu, yakni padahal engkau itu seorang besar dan tinggi.
Makalah 250 Syekh Ibnu Athaillah njelasaken cinten mawon sing ngrasa awake merendahkan diri. Aku dadi wong tawadhu rek. Misale ngrasa kaya ngoten. Misale ya, aku wong tawadhu. Ana atine dhewe kalau sing ngero iku ta. Kalau sing ngero awake dhewe kalau sing. Diarani Syekh Ibnu Athaillah sak temene awakku benar-benar Mari ngono. Idh laisa tawadhu ila an rif'atihi fa mata azbata li nafsik rif'atan fa antum takabur haqqan. Kecuali kalau ia merasa besar tinggi. Karena itu bila engkau menetapkan bahwa dirimu itu besar tinggi, maka benar-benar engkau sombong. Nah saiki kok sampean ngrasa menyatakan merasa aku wong tawadhu. Tapi hati ketika merasa tawadhu, rasa syukur enggak? Hah? Rasa syukur enggak? Aku wong tawadhu rek. Modele watine ngene. Lha kok keringet kroso iki, Pak. Ya Allah, naudzubillah. Nah itu penyakit. Sak temene wong sing ngomong bahwa aku iki wong tawadhu, kono sak temene saya bener-bener sombong. Karena saat itu engkau merasa besar dan tinggi. Soalnya apa? Ilmu tawadhu atau amalan-amalan tawadhu ini termasuk amalan-amalan tinggi. Kelakuan sing dhuwur. Gak gampang wong tawadhu iku. Soalnya wong tawadhu iku mesti wis nguntal loro sifat. Nggih, iku qanaah lan sabar. Kan ngono. Qanaah lan sabar. Gak mungkin orang itu akan merendahkan diri lek wong iku duwe ati gak nrimo apa dari ketetapan Gusti Allah. Enggak ada apa? Gak mungkin dia akan merendahkan diri kalau dia tidak punya sifat sabar dalam hatinya. Maka dua sifat ini yang dikatakan orang sangat berat untuk melakukannya, yaitu nerimo ame sabar, ini sudah dilakukan dan berbentuk yang namanya tawadhu, merendahkan diri. Nah, sopone wong sing ngaku tawadhu berarti cara ilmu tingkatane wis dhuwur urusan. Nah, ngerasa aku wis tawadhu berarti aku ngerasa ada mutakabbirun haqqan. Ya iki sing sak bener-benere sapa. Paham Ustaz ya? Paham napa mboten? Insyaallah ya. Niki ingkang saged kula sampaikan makalah 246 sampai 250. Mugi-mugi betul manfaat kangge kula panjenengan sedaya fid dunya wal akhirah. Akhiran, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.